15 tarik yo Khakhomthai bai, akhe Asapara ni chaiha rao no hingphi sna, kau banglai ye phaimo no, kau banglaimo no chung uchih ha khakchanglaimo ma, kauma salai ni hing ye chung bo, chini Khakhomthai ni hamkhrai committee ni secretary no wo chung joto phailai mi sei. Ang khe ang ma saphi ha, Khakhomthai ni keha houhgra ong ye committee ni pho advisor hing no song tong ou. Abo dei no ang phai mi. Nrao brao joto no ma samo le, brao pho bosi khorpheh ba kaphai ha, Asapara ha rao pho. Ang khe jang chung le 50 bochor ni bosi se chung le lai ha. Abo dei no brao bosi khorpheh ba kalai pho chung brao bai kuha kuno balai tulai kroi, phehlaimo kroi, jamai jamai chung thanng phai khe no tonglaipai ou. Abo dei no taoh wo pho chung je sa dera lai ye kro dera onglai nang phi pho, buskang ni ba panda wo ang kauthai hakchaih khe na no, aini bosi le bosi 75, 76 rani kaha. Ang khe chung thoipai pho, jana jana para le tongnai ba. Arbai joto suba saba sapti no kchaih khui nang ou. Jamai jamai hamlai se nangmo joto rao no salai ye, bipod apod pho nangkhruhlai ye, joto kaham khe tonglai man baoh ye se, nrao joto takhu khuno le ang le kauthai sa ye makchaih ni kau se. Arbai ye ang khe bo Khakhomthai ni life deacon, mmung khe Khakhomthai Hamkrai Committee ni secretary ong ye boro wo, tini yo joto nung Asapara ni houhgra zagra, khe chini Khakhomthai ni houhgra zagra joto no, o taohlai thanngnai 9 tarik ni je Khapting ni kotona no tui ye, boro sisa kau banglaimo, rio marung ye thanngmo, abo no tui ye sisa achouhlai ye, houhgra zagra bai milailai ye, boro hamlaima panda mari ha. Are mi tini chung boro wo achouhlai ye jointly achouhlai ye no chung kauma salai ha. Boro wo tini boro ni ching yo no chung decision lanai je boro wo nching yo khe jangbai jangbai thaohlai ma, tre bo kautma no khusa ye jang pho ta sa thou, jang pho ta sa thou. Ma mi hing khe chung ging bai se joto sob kisu ongmo ba, khe jang pho no chini somroti pho no sakra ha. Khe sakramo no hing wo ajang tre bo social media dei khe nana rokom kau bai kho ha bo no, je tini haya chaya pho no bangma brouh sa ha. Khe ba ye je sanai to sa thanng ha, abo le chung pherao lamai ya ba. Arma buskang wo tre abo brang pho no abo dei khe kau rao ta sa thou. Hing khe jang chini je somroti bung pho no bo dei khe siso ya bo se ya khe bung pho no bo dei khe kau no, hotat khe ya khe ta sa thou. Are hing bo no pho no makchaih ou, khe jang no pho no makchaih ou. Hing khe boro ni ching yo no chung jang bai jang bai achouhlai ye no buskang lai ye rao wo le chini sahka wo khokchimo souhphai khe, sikhok mangkhok pho ong thou, tre tre pho ong thou, tini bulai tolai pho ong thou, balai tolai pho ong thou. Je ba souhphai pho chung achouhlai ye salaimo bai pailai man panda wo ne ang nrao joto no makchaih ou kau. Are bai ye chung tini bo, tini 15 tarik January, boro wo chung achouhlai ye je salaimo, boro no chung kaham khe ye mchilai ye chung boro chini lama kaham khe buskang hinang thanngmai no bere khe abo no se chung decision lalai nai ha. Bo se no kau sa ma le khakchang. Skang the ro khakchangmo yaphaih ou. Taoh wo chini ro achouh rempal takhu houhgra mma-mpha brao sa ha. Hamkhrai committee ni dei bai khe bo laithanaima wo 9 tarik wo je video viral ong thanngmo ni kau no, viral khe naima ni mma-mpha pho no ro chini kchar wo tini yo achouh phai ou. Khe tini yo boro wo chung achouh kthumlai ye no laithangmo je gonthona wo jater jat khe ye jang chini ching yo pho no, hing khe ajang brao ni ching yo pho no je gonthona ong ye, social media wo jater jat khe ksaih ye thanngmo ni kau no tui ye tini yo chung ro, Lokhipur wo achouh kthumlai ye jang bai jang bai khe ye jang chini para ni houhgra rao bai, hing khe ajang brao para ni houhgra rao bai khe ye chung tini yo achouh kthumlai ye bo kauma no kathaoh ri naima ni panda khe chung achouh kthumlai ha. Khe abo achouh kthumlaimo dei no tini yo chini Tma Somruti pho social media wo khoma saingja ha. Khe abo dei no tini yo bini mma-mpha song pho no chung bai para achouh soingphai ye, je lai thanngmo le lai thanng, buskang chini chung kaham khe hing man baoh panda wo, nrao brao joto no sa ye khnarimo dei. Khe chung pho no tini yo boro achouh thumlai ye, je lai thanngmo le lai thanng ha, buskang chini yo le tre bodei khe onglai ya, ong ni man baoh panda khe ye chung achouh thumlai ye, kaukma chálaimo dei. Tini yo social media through wo khe ye joto no message ri mchumo bo se, tini yo Asapara bai Khakhomthai para ni joto nai ye tongnai lugo proja khe, tre kchal kchal pho nai ye tongnai joto lugo proja mma mpha sahka wo kau kchai mchumo le bo se, abo lai thanngma ni je kontona no tui ye chung ma salaimo kau tini yo no boro wo khakchangmo bai khe ye chung pailai ha, ong baoh panda wo tini yo chung para committee ni dei yo khe ye phailai ja ye boro wo bo kaukma no msoh nai man baoh panda wo khe ye ma phailai mi se, aro mi buskang rao wo pho bo kau no tui ye chung jati wo, jati thanng ha, mthui thanng ha, baithang thanng ha ongmo dei, bodei ma kau rao no tui ye tre buskang wo chung jate jat khe ye, rumor saih ri ya man khe ye chung tei nai man baoh panda khe ye chung social media wo jate jat khe salaimo klái le buskang bai buskang khe salai ye pailai maimo ha sing khe hamba ndo hing ye joto no pho no ma kchai mchu phi ja ou khe buskang rao wo pho jate jat khe ong ye thanng phi nang pho, tai chini committee pho no chung khathoih nai man baoh panda wo salai ha, joint committee chung khathoihlai ja ye kaham hamya wo jati thanng ha, baithang thanng ha ongmo dei, jephuh wo pho chung nangkhruhlai ye, khuba chru yakba chru khe hinglai nai man baoh panda wo khe ye tini yo chung ro achouh thumlai se baoh panda wo tini yo nai ye tongnai takhu rao joto rao sahka wo bo, chung tini yo hamlaimo ni kaukma no tui ye nrao joto no ma se ri phi mi se ha le khakchang ha.